nangma kiang pan pai tawldamna thupha hong pia inla, tuni-in nangma lunggulh a hong pai na tano khempeuh kha nong vak ta in. Kha gilvahsan amah thupha tawh i lam zuan dingin nang ompih a thupha nong piak nang Jesu min tawh kiang bong hehpih in Pa Pasian. A masa-in Sabbath ni thak hong zangsak i biakpa Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Bek tham lo-in ah, live panin ah biakpiakna hong piate hi ta leh biakinn zawn-a hong pai pawlpi mi khempeuh note tungah note kitangsap thupha, lungnopna thupha, tawldamna, cidamna thupha mimal kim tungah Topa'n tungsak masa ta hen. Tuni-in ah i hun paizia ding kong zasak masa ning. Hun uk dingin ah kei ka hi ding a, tua khit ciangin ah lam a kai dingin ah Pa Mung hi ding hi. Music tumsak dingin ah Tang Muang Tawng hi dingin ah, patna la dingin ah ZBC 73 hi ding hi. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Elder Zam Khan Lam Pa Lam hi ding hi. Tua khit ciangin ah Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Siama Ngaihpi le a lawmte hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Pau Thawn Mang hi ding hi. Sumpi donna hong neihsak dingin ah Deacon te hi dingin ah, sumpi apna ahi a leh Pa Pau Thawn Mang mah in hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin ah pawlpi la pawl hi ding a, tua khit ciangin ah siapa in ah eite kha nang vakna hong nei dingin ah, tua khit ciang tawpna la cih bangin ah i hun pai ni, i hun pai ding a masa in ah kizasak masa nuam hi hang. Tuni siapa i hong teel Lai Siangtho simna, Lai Siangtho, siapa i hong teel Lai Siangtho simna hong nei ning. Paikhiatna a lian 33, a neu 15-na. Paikhiatna a lian 33, a neu 15-na. Moses in ama kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Khat beng sim lai ning maw, Paikhiatna a lian 33, a neu 15-na. Moses in ama kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal khat ciat tan ding Topa'n thupha hong tangsak ta hen. A masa in ah, i neih zel ahi mate in ah, tuni in ah hih ZAC biakinn ah ka khatvei kikhopna hi cih, mi thak i om a leh hehpihna tawh na omna pan un ah nong dinsak nadingin ah zahtakna lianpi tawh hong thum nuam ing. Mai na piaksak vua le guai. Khua min, na min nong gen thei dia? Ka min Suan Khan Thang hi. Na kham khua e leh? Tuimui. Tuimui, na pawlpi? Ka pawlpi AG. Oh, hih Malaysia nong tun a sawtna hia? Kum 3 cing ding ta hi. Oh. Nakpi tak lungdam ei, tu laitak bang veng a om na hia? Ampang veng a om hi. Ok, nakpi tak lungdam ei leh tuni in ah, kote tawh Pasian bia dingin ah nong paina hangin ah mate Pasian in ah na lunggulh thupha Topa'n hong pia ta hen. Amen. Tua teng hi ni maw? Ok, lungdam ei leh tuni in ah, zinmuakna, pawlpi ai tangin ah, Happy Sabbath ci-in ah hong muak nuam ing ei. Tuna ban zom in ah pai dingin ah patna la i sa ding a, patna la dingin ah ZBC 73, Pa Mung i lam a kaihna tawh a sa hi pah ni. I din lamin Topa min phatna nei ni. Tawn a tang hi kei ua. Aw kipawlna nambat khatna suak kei lo, chorus bek suak lo. Aw kipawlna nuam na kei ahi zong tawn meikhual ta ding. Aw nopsakna lian na kei ahi zo, tawntung ang sungah kei khual ta ning. Khual ing, khual ing, launa pan lungmuang khin zo ing. Khual ing, khual ing, tawntung ang sungah kei khual ta ing. I khualzinna ah lungmuang taktak ing, tawntung ang sungah kei khual ta ing. A ni ni ka lam nuamsa semsem ing, tawntung ang sungah kei khual ta ing. Khual ing, khual ing, launa pan lungmuang khin zo ing. Khual ing, khual ing, tawntung ang sungah kei khual ta ing. Ken bang kita ding, kei bang lau nawn ding, tawntung ang sungah kei khual ta ing. Honpa tawh omkhawm nopna lian ngah ing, tawntung ang sungah kei khual ta ing. Khual ing, khual ing, launa pan lungmuang khin zo ing. Khual ing, khual ing, tawntung ang sungah kei khual ta ing. Khuk dithuanna nei ni. Hong en ni. Itna vangliatna tawh hong cing hong kem kong biak Topa. Topa, nong hehpihnate kicingin nisim naisimin ka nuntaknate nong kepsak a, kal khat sung tawntung sep le bawlnate panin Topa nangmah in gualzawhnate nong pia a, tuni-in na Sabbath ni siangtho sungah Topa hih bangin na pawlpi mite khatvei hong kimusak kikin, hong kikawmsak kikin, nangmah thu le late kikumkhawm ingin Topa, nampiak buk sungah nong kaihkhop kik manin Topa na tungah lungdam kong ko hi. Topa aw, lungdam ung ei, hih ka kikhopnate uh ah Topa, kote in kicing pen hi loin, hoih pen hi loin, himah le kilawm lo himah le na mainuai ah kunin nangma tungah hehpihna kong ngen nuam uh hi. Topa aw, tu bek tham loin Topa hih takah ka Kawlngam uh ka ngaihsut uh ciangin Topa, tu laitakin ka Kawlngam leitangte uh, ka kumpite uh hoih het loin, kumpi hoih kician zong nei loin Topa ka om uh hi. Kawlngam mite in ka mipihte un tu hun tu laitakin kham tungah, kham tung ahi zongin, zang sungah ahi zongin Topa, ka nute ka patekte un lingin Topa dipkhua in lauhna tawh kidimin om hi. Tu hun tu laitakin ngaltai in inn le lo ah zong kiom ngam loin, pawlkhatte in ahih leh Topa inn le lo zong nei lo ka om uh hi. Ka ngam uh kisia mahmah hi. Topa aw, hih ka ngam uh kisiatna hangin Topa nangmah in hong puahpha in. Topa aw, kumpi hoih teng pia inla, hong uk kumpite in mipite hong it ngaungau in, aw, mipite hong hehpih ngaungau kumpite ka lunggulh uh hi. Topa nangmah in hong vaihawmsak inla, Topa nangmah in thupha, kumpite tungah thupha hong piaksakna, kicinna, hehpihnate zong, itna neih nangte zongin Topa, lainatna neih nangte zongin Topa nangmah in kumpi hoih nong piak nang ka lunggulh uh hi. Bek tham loin Topa, ka gam uh hoih lo tak ciangin hih takah Malaysia ngam belin ka om uh hi. Topa aw, hih Malaysia kumpite zong Topa thupha hong piaksak inla, amaute in ko gam ngaltai a omte hong hehpih giat in le Topa hong lainat giat in, a beisa hong omsaksa mah bangin Topa aw, nangmah in mailam hunte ah zong hong cing hong kem henla, hong it uh henla, ama ngam sungah nop takah khamuang takah om theihsakna teng neihsak nangin zong Topa, hong makai kumpite tungah zong thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin Topa, hih takah Malaysia ngamsuak ka muh tak ciangin phalna nei lo ka hih manun, Topa aw, UN lamte tawh kizomin Topa, kote in UN khutnuai-ah omin, UN makaite ahi zongin Topa, UN sungah nasem, kamphet nasemte ahi zongin ah Topa, nangmah in thupha hong piaksak inla, ko a mite i mah theih loh vive ka hih mah bangun, aw, neihna kician nei loin, phalna kician nei loin, i mah neihna nei lo ka hih man, amaute khutnuai-ah amaute om, amaute hong hehpihna zahzah un kote in a gamta thei ka hih manun, gam thumna ka tun theih nangte uh ahi zong amaute sepna tungtawnin nangma thupha piaknate tawh hihte khempeuh a tangtung ahih mah bangin, kamphente zong, officer-te ahi zongin ah, ko i Zomi makaite ahi zongin, zumte tuamte panin Topa nangmah in thupha hong piaksak in, amaute in kote palai in semte ahih mah bangin Topa, amaute tungah cidamna ahi zong, pilna ahi zong, itnate ahi zongin thupha namtinte hong piaksak inla, hihte sangin mailam hunte ah kote, amaute nasepna hangin kote in thupha ngah thei, a ngah den a mipihte ka hih theihna un Topa, nangman thupha piaksak ta in. Bek tham loin Topa, tuni in hih takah na biakbuk sungah Topa, pawlpi thak, pawl thak, member thak hong ki-ap zong om ing hi. Topa, member thak tengin zong thu kong ngetsak uh hi. Bek tham loin Topa, hih takah nincin mah in ah Pa Thang in Topa, kote tawh kikhawmkhawm ingin, tuni Sabbath ni siangtho hunte zangkhawm ingin hong painate Topa, ama lunggulhna zong tampi tak om kha ing hi. Hamsatna kote theihpih loin hamsatna tampi tak om kha ing hi a, ahi zongin ama lunggulhnate kote in thei lo hi mah leng Topa, nangman na tel hi. Nangmah in a pai lam sangin a ciah lam Topa, kibang het loin thupha nong piaksak in ka lunggulh lai uh hi. Bek tham loin Topa aw, tu-in Malaysia ngam le ka omna uh panin Topa, nangmah i thupha nong piaksate mah bangin, tu-in Topa, ka pawlpi sung uah hi nupi, numeite thupha nong pia in, nupa, amaute sungah Topa, thuphate nong piakna tungtawnin hih takah ahi, a mina kong ngen thei uh ahih leh Topa aw, hih takah Nu Mamang ahi zongin, Nu Niangneu ahi zongin, Nu Huaino ahi zongin, Nu Kimbawi ahi zong, Kimnu ahi zongin, Topa, Nuambawite ahi zongin, aw Topa, nangmah in amaute i thupha na piakna tungtawn a nei uh ahi a sung a naute cidamnate piaksak in. Bek tham loin amaute in Topa, a sung a naute nisim khasim mah in ah Topa, MC pai uh a, hih MC painate zong Topa, thu ol het lo kha ing hi. Topa aw, siamahte, siamah nuamte hong piaksak inla, aw, amaute Topa, a naupai naute hong cidam hen a, a naute hong cidamin Topa, hun khat ni ciangin a suah hun tak ciangin Topa, ki-at kiheinate om het loin Topa, pongman taka suak thei in leh Topa, amaute a kisapsumte zongin a kicing taka neih theihnate ahi zongin Topa, nangmah in amaute tungah thupha hong piaksak in. Bek tham loin amaute naunote a neih tak uh ciangin biakinn ah Topa, lungdam ko in teci hong pan kik ni dongin Topa, a nu le a naute a cidam takin hong kepsakna kong ngen phapha lai uh hi. Bek tham loin Topa aw, tu hunte laitakin hunte sia in ah natna tatuamte om in Topa, hih natnate in Topa, ka pawlpi sung uah zong ka pawlpi memberte uh Topa, tampi tak hong ban kha hi. Hihte sung panin Topa, a min kong lawh thei uh ahih leh Nu Cing Khan Lun, Sia Kam Tlawng ahi zongin ah, Siamah Cing No ahi zongin ah, Nu Dim Za Niang ahi zongin, ka siapa uh hi, Siapa Thenga ahi zongin ah, aw Topa, ka pi uh ahi Mang Nian Cing ahi zongin ah, Nu Cing Mante ahi zongin, Tang Khup Bawkte ahi zongin ah Topa, veng tatuam ah Topa, ka theih khak loh zong tampi tak om kha ing hi. Ka pawlpi memberte uh Topa, hih takah Topa, cinna hih zah in om in, Topa aw, nangmah in damnate hong piaksak in. Bek tham loin amau natte, natnate zong ka tel khin zo kei uh hi. Ahi zongin Topa, nangman na thei hi. Amaute in natnate in Topa, a tatuam hi ing a, aw, amaute natna panin dam kik in Topa, maikal ah na Sabbath ni siangtho hunte Topa, na biakbuk sung tuanin Topa, nangmah tungah lungdam a ko thei tanote ahi thei nangin, amaute tungah damna nong piak nangin kong ngen phapha uh hi. Bek tham loin tu laitakin Topa, Malaysia ngam sungah kimat kihenna tamin Topa, aw Topa, tu hun laitakin ka pawlpi memberte uh zong Topa, a Thonginn sungah om pawlkhat om hi. Hihte in thu kong ngetsak uh hi. Topa, hihte sung panin a min kong lawh thei uh ahih leh Topa, Lucas nu le pa ahi zongin, Phuanphiu ahi zongin, Tang Thangthangte ahi zongin Topa, tu laitakin ah Topa thonginn sungah om uh a, amaute in Topa kote tawh kikhawm thei lo hi. Ahi zongin Sabbath ni telung ahih manin Topa na biak thonginnte sungah kikhawm dingin ka lamen uh hi. Topa, hih kikhopnate amaute in Topa nang tungah ngetna zong nei khang uh hi. Ahi zongin Topa, hihte in kote in theihpih lo hi. Ahi zong nang na tel a, kote in hih takah na biakinn siangtho sungah amaute in khatvei thu hong ngetsak kik uh hi. Topa, amaute lungsim lungkiatnate tampi om in ah, lungsim neunate tampi tak om in ah, amau le amau zong kitel zawh lohna, amau le amau zong kimawhsak hun, nang ka biak Topa zong mawhsak hun zong hong nei kha mang hi. Ahi hang Topa, tute in ah kote in ka lung ka ngaihsut theih nawn lo ciang, ka cih nang ka theih nawn lo ciang a piang thei thute ahih manin Topa, hihte khempeuh zong mawhmaina hong pia inla, ahi zongin Topa, amaute in ah hong ngetsun ahi suahtakna hong ngetnate zong kote in kong ngetpih sawn uh a Topa, amaute tawh hih biakinn sungah Topa nangmah tawh kimukhawm a lungdam ka ko theih kik ni dong uh Topa, nangmah in ni khat ni ciang musak teitei na hih manin ah lungdam ko kawmin suahtakna ngah theih nangin thu kong ngetsak pahpah uh hi. Topa, tuni tuhun laitakin Topa, na biakinn siangtho sungah hih takah na Sabbath ni sun in pia Topa, kote hanthotna hong pia hi ka siapa uh, tu-in ah Topa, ka siapa Sia Thu ni a muk le kamte hong zatsak inla, zatsak inla, amah muk le kamte sungah Topa, itna kamte zong a tuamtuamte nangmah Kha Siangtho in hong luah inla, amah pumpi sungah a ngen thute in ko mipite in nuntakpih thei in kha nuntakna lamah a zang thei ngiat ka hih theihna un siapate muk le kam zatsak inla Topa, amah i a pusuak kammalte kote in zong nuntakpih thei ka hihna un, aw Topa, na tungah kong ngen sawnsawn uh hi. Hih Sabbath hun sungte ah Topa, nangman nong singkemna sun hun sungpite, sun hun sungah Topa, nangman nong sing nong keppa, gualzawhna nong ompih ing dingin Honpa Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Kei tun a ban zom in ah, Pasian min phatna neihsak dingin ah Siama Ngaihpi le a lawmte hi ding hi. Siama Ngaihpite in la sak khit tak ciangin ah, sumpi hanthotna Pa Pau Thawn Mang hong dingto suak pah ding, aman hun hong zom to pah ding hi ci. Amau le Kha Siangtho a zang dingte khutbetna tawh muak ziahziah ni. Topa bawlsa cih tawh Pasian min phatna nei nung ei. WhatsApp ah pen hong ziau le. Topa bawlsa hih leitung bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa vandumpi bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa tuipite bangzah etlawm ahiam? A bawl lamdangte hangin Topa phat den ni. Topa bawlsa site bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa ni le kha bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa singkungte bangzah etlawm ahiam? A bawl lamdangte hangin Topa phat den ni. Halleluiah, Topa phat den ni. A bawl lamdangte hangin Topa phat den ni. Phat ding kilawm hi, Topa phat den ni. Kumpite kumpi hi, kote Topa hi. Topa bawlsa mualsangte bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa meidumpi bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa gamsate bangzah etlawm ahiam? A bawl lamdangte hangin Topa phat den ni. Topa bawlsa aksite bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa ni le kha bangzah etlawm ahiam? Topa bawlsa singkungte bangzah etlawm ahiam? A bawl lamdangte hangin Topa phat den ni. Halleluiah, Topa phat den ni. A bawl lamdangte hangin Topa phat den ni. Phat ding kilawm hi, Topa phat den ni. Kumpite kumpi hi, kote Topa hi. Halleluiah, Topa phat den ni. A bawl lamdangte hangin Topa phat den ni. Phat ding kilawm hi, Topa phat den ni. Kumpite kumpi hi, kote Topa hi. Phat ding kilawm hi, Topa phat den ni. Kumpite kumpi hi, kote Topa hi. Kumpite kumpi hi, kote Topa hi. Topa minthanna hi ta hen. Hello, i vekpi in ah Sabbath thupha. Ok, ei teng kaikhawm tuah zel i biak Pasian min phat masa hang ei. Tuni hih bangin ah sun hunpi sumphian hon thei dingin ah hih munah kong din thei manin lungdam hong ko ing. Hong seh makai siate ahi zongin ah hun manpha cidam lungdam nang pia i biak Pasian tungah zong lungdam hang. Tu-in ahih leh kong Lai Siangtho sim nop in ahih leh koi ah kimu thei hiam cih leh Thuhilhkikna lian 14 a neu 22na kimu thei hi. A kumkumin na lo uh ah a piang, na khaici panun a piang khempeuh sawma khat na pia ding uh hi, ci-in ah Thuhilhkikna 14 a neu 22 ah hong gen hi. Hih munah i et theih pak dingin ah en lehang a kumkumin a cih ciangin ah kumkum ah a ba tatsat loin ah hong pia un a cihna hi in ah, hih sawma khatte pen Pasian adingin ah tatsat lo, khasim, kha khat ah, kum khat ah kha 11 ni om maimai in ah khasim khasimin pia hi lehang kumsim kumsim a pia mah tawh hong kibang ding hi. Hih sawma khatte vai-ah tawmcik hanthotna lian ahi kei zongin ah i zek i zat dan te ah pawlkhat a lungkim lo zong nam zel ahih manin ah tuate pawlpi laibute sungah ki-at pawlkhatte i en suk khawm ding a, tua munah hih sawma khatte pawlkhat in ah banga muanna om lo in ah hih sawma khat ka piak hai in ah amau koici zat ding, koici zat hiam cihte pawlkhat in ah lunghimawh ci ni, tuate hangin ah sehsuah pawlkhat in va khia lo in ah om thei uh hi ci. Tuate ah pen nasep zia, gel zia banga ei deih tawh a kituah lo manin ah i khiat lohna in pen Pasian sum a buluh kisuak hi ci hi. Tua ciangin ah tua munte ah Pasian sumpite zat dan i lungkim lohna om zenzen leh pen siangtakin ah makaite, hih vaipuak neite tungah gen ding kisam hi ci. Tua panin ah tua bek gen lo in ah amaute tungah a kilawm a kituak in ah amau i tel theih dingin ah zong i gen ding zong kisam hi ci. Tua dante i gen khit ciangin zong pen hong kilaih nai kei zenzen a ahih leh zong pen tua hangin ah hih sawma khat vai, sehsuah vai hangin ah i lungkim lohna hangin ah i pawlpi, i omna pawlpi pen nusiat loh ding zong tua zong hong gen lai hi. Tua munah pen ei pen ei thuman kisa in ah banga pawlkhat in ah pawlpi khawng a tamzaw tun hih pawlpi kikhen tuamtuamte khawng en hi lehang, Kawlgam ahi zongin ah hih Malaysia gam tuamtuamte ah en leng pen a tamzaw pen hih sawma khatte ahi zongin i sehsuah piaknate tungtawn mah in ah hong kibulpat hi a, tua munte ah zong pen ei cihtak lohna hang ci ding maw, tua hangin ah pawlpi tampi hong piangkhia, hong kikhenkhia, hong suak ahih manin ah hih sawma khat zat man lohna hangin, ei lungkim lohna hangin ah pawlpi nusiat loh ding pen tua pen nakpi takin kihanthawn phapha hang. Hih thute pen kei hong gen mawk hi lo in ah i laibu sung, Adventist laibu sungte panin ah kong lakkhiat ahi hi. Tua ciangin ah Pasian thuman it zaw hiam, leitung it zaw hi hiam ci-in ah i etsuk ciangin ah pawlkhat in ah hih sumpite pen paulap in ah banga mi huhna khawng ahi zongin ah Pasian nasep nadingin ah ken leiba tampi tak nei nge ci-in ah banga leiba sian lopi in ah sawma khat ahi zongin, sumpi ahi zongin ah pia kei ning, huhna ahi zongin pia kei ning ci kha in ci-in om kha thei hi ci. Tuate in ah, tua leiba a paulapte in ah tua dan a sumpi a khiat lohna hangin leitawina tawh pen ba leiba loh, la, loh zo, loh haksa ci ni. Leiba tawh kitalawi lo in ah om suak thei hi ci-in ah laibu sungah kigelh hi. Tua ciangin ah i neihsun sumpite pen iksik lua i hih manin ah i biak Pasian in zong banga ama i khut siangtho pen hih i siknate tungtawn hangin ah a khut siangtho pen ei tungah hong nga ngam lo hi ci hi. Tuni-in ah kihanthot theihna om kei ta mah leh tua teng hi in cin ah hih tawm i thugenna tungtawnin ah Pasian sum siangthote ei tungah hoih ta, a thupha teng luan theih nadingin ah Pasian tungah hih sum siangthote tungtawnin ah citak zo den dingin ah i biak Pasian in thupha hong pia hen la, i lungsimte, i mitte a honsak ngiat ta hen. A tawpna dingin ah Lai Siangtho John a lian 13 a neu 17 kong sim ding a, hih munah bang na ci hiam cih leh, hih thu teng na theih khit teh sem pai inla, tua hi leh na lungdam ding hi ci-in ah John a lian 13 a neu 17 ah hong vaikhak hi. Kicinna om kei ta leh tua teng hi inteh, Topa'n thupha hong piaksak hen. A kician takin ah sumpi hanthotna neihsak Pa Mangpi tungah lungdam hang, sumpi donna i sak dingin ah sumpi don hun sungin ah Pa Mung i lam makaihna tawh la sa hi ni. La number 225. Vanglian kumpipa hong sihna. Vanglian kumpipa hong sihna, a singlamteh ken velvel leng, kei hauhna kei kiphatsakna, ken tun bangmah in sim nawn keng. A si ka Pasian sihna lo kisialpih ding bangmah om kei. Ka deih belte khat zong sit lo, ama si khetna in ka nei. En ven a lu, a khut, a khe, dahna itna hong luangsuk khawm na mu ngei maw, linglung le itna dahna gawm kilawm khawm. Leitung khempeuh pia thei hi leng, tam lua ka ci ngei kei ding hi. A hong itna ken ngaihsun leng, ka pum ka tak ka pia. Leitung khempeuh pia thei hi leng, leitung khempeuh pia thei hi leng, tam lua ka ci ngei kei ding hi. A hong itna ken ngaihsun leng, ka Lungdamin Topa min phatna nei kik ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi in zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Thungen ni. Itna sang pen dong it van a sang bel a om kong belh kong biak uh Pa Pasian aw, nangmah in tu-in Topa nong piaksa sumpite kidon theihna hun manphate nong piak manin lungdamin na min hong phat masa ung. Topa hih na mai-ah kong kiluipih uh Topa, sumpite Topa nangma tungah kong ap uh hi. Hih sumpite kong khiatnate uh hangin hong khia mimal kim in Topa aw, thupha Topa a tampi in nangman na thuhsak zaw inla, muhna ngahnate nangman na tangzaisak zaw inla Topa, sumpi bek hi lo, sawma khat hong khiate ahi zongin, lungdam sumpite ahi zongin, sumpi tuamtuam Topa, suahni sumpite a kipan hong khia, om khak le zong Topa nangmah in hihte tungah Topa nangman thupha hong hisak inla Topa, hih sumpite in ah Topa, ko a dingin Topa, nangma gam a ding hoihtakin ka zat theih nadingun ah Topa, nangmah in hih sumpite nangmah in hong pungsak inla, a kem a cingte zong Topa nangman, thusia lasia, patau kangmei buluhte, thu tuamtuam, thu nawngkai na lawngkaite tawh nangman kipelhsak in, nong piaksa sumpite lungdam ko kawmin nangma tungah kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi donna ang neihsakte te le sumpi ang neihsakte tungah lungdam ang. A piakhia mimal khempeuh Topa'n tuni-in ah a zah tampi tawh thupha ang thukiksak ta hen. Ka tungah ban zom in ah tuni eite kha nong vak ding Sia Thu Mung i sam nuam ta a, thungai dingin zong kiging mahmah ta in ang lamen ing. Na tut dante uh zong kigin mel mahmah mai hi. Tuna ban zom in ah siapa sam nadingin ah, church choir mate pawlpi la pawl a sam hi pah ni. Kahto vua le guai, zan ni a sin teng le tuni a sin teng maw. Hi na mailam ah hong kahto in ka cih lo hong kahto a la tuni pen la thak hi na. I zan ni a sin teng kahto vua. I la thulu pen bang hiam cih leh, Can the world see Jesus in you ci-in ah, leitung mite in ah na sungah Jesu a mu ding hiam? Mate, nang sungah, kei sungah mite in hong et tak ciangin ah Jesu a mu ding hiam cih Topa min phatna nei khawm ding hi hang. Check. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Sabbath Shalom. Sabbath Shalom. Tusunin i biakpa Pasian maipha zong ding, ama min phatkhawm ding pai tanote khempeuh tungah Topa in ama kiang pan pai nopna daihna thupha hong pia ciat ta hen. Hai le, tusun in ah, tuni-in keima thugen ngai ding pai khempeuh Topa in thupha hong pia hen ci leng bel khial mahmah ding hi. Kei thugen ngai ding pai hi lo cin ah, i biakpa Pasian maipha zong ding pai na hih manun tua maipha Topa in ngahsak ta hen. Leitungah kisap lian penpen in ah Topa maipha bek ahi hi. Zuente maipha zong kisam masa lo hi. Boss-te maipha zong kisam masa lo a, Pasian maipha na ngah naknak a, i ngah nak a leh Joseph dan in ah thong sungah i om zongin ah okay lel hi. Tua ahih manin ah Topa maipha ngah tanote ni Topa Kha Siangtho hong hopih ta hen. Tuma kum 10 lai ci nong ni in ah, PWTC hih khanga thongkit a kikhop lai khawng in ah hun kingah kiaukiau a, Siamalin lamah zong kingah phei kiaukiau a, tuma kum 10 lai in ah hih bangin ah biakpiakna ah hun ka ngah ciangin ah thu ka gen ciang lawmten bang hong gen zel uh hiam cih leh, Sia aw, na thugen ciang tom thei lua hi. Complain den kei uh. Tom thei lua hong ci thapai, kei hong kisinsin, ka kisinsin a leh thu ka gen ciang nai khat bang sawt dekdek phial mawk ahi ve maw. Nai khat bang sawt dekdek phial mawk in ah, tua pen kei a ding ka khantohna ci ni. Hai le, tuni-in ah, tuni bek hi lo in ah, tu kum thak sungah i kideihsak in ah bang hiam cih leh, nungkal sawnin zong Sia Ha Hang in khatvei hong pulaksak in ah, 26 kum pen thupha a zah nih i ngah kum dingin ah, thupha kong paih nuam a, kong hanthawn nuam hi. Thupha a zah nih i ngah kum. In ah thupha a zah nih i ngah nadingin ah nungin tawm i gen a, kal bangzah a leh, kal nih maw, kal thum maw, kal li khawng hi mate. Lawmten ah ka kikhop loh hang live pan ngai tangtang ciai ca, ken ngai diang tuan lele maw. A zah nih thupha i ngah thei ding kal sagih, kal sagih deudeu lo a, kal li khawng bek suan phei kul hi kei a dingin maw. Ka hanthot theih tawp hi in ah. Tua bang hiam cih leh, kal khatna pen pawlpi sungah a diakin maw, tavuan i neih a leh zo sitset ding, hun zong man ding, a sem pong lo ding ah sem ding zo ding maw kai ve. Thupha zah nih ngah na dia pawlpi sungah diakdiak a last hong kisen ah sa pong ciang lo ding mate, suak taktak a kiging sitset a sa ding a gentehna. Kal nihna leuleu ciang bang hiam cih leh, Pasian tawh kitattat ding. Koici kitat ding hiam cih leh, thungetna tawh, Lai Siangtho simna tawh, biakpiakna tawh kitat ding a, kal thumna, thupha kemte lungdamsak ding, lungkimsak ding. Thupha kem taktak pen nu le pa hi maw. Pasian in i nu le pa kemsak ziau, vantung a khol lo. Nu le pa kiang koih ziau. Kal lina pen bang hiam cih leh, thu i nget tak ciangin ah, a piang thei ding ciang bek ngen tuautuau lo ding ah, piang thei lo dingte nangawn ngen ding maw kai ve. Tua pen ahi ve kisam maw. In piangthak vai ci, tua ei piangthak mai lo maw mate. I cina, ei piangthak mai lo maw. Piangthak vai le piangthak dan a nungta ding e. Mate. Tua pen thupha zah nih ngah ding pen kum kipat pan i kihansuahna hi a, tua pen phawk tawntung ding hi hang. Thupha a zah nih in i ngah theih nading zong, thungaih zong pen a zah nih mah i siam kul zel hi guai na ci un a. Thungaih zong a zah nih a i siam kei a le pen, a pia ding pan zong a khut na dok kikkik mawk le piak sawm zel cihcih mawk le mate. Hai le, tuni in ah Topa i biakkhopna ah i muh mun loh ci ni maw, i lawm pawlkhat zong i mu thei a, a minin lo dah ni maw. A gamla pek pan hong pai zong om, a nai pan zong om, i muh mun loh, hong kihel mun lo i lawmte, pawlpi mite pawlkhat zong kihel theih manin ah nakpi takin ah i lungdam a, i biakpa Pasian zong lungdam ding hi. Pawlpi kiap thak zong om a, mateng kikhawm thak zong om ahih manin ah Topa in ah a diakin hiang kikhawm thak i sanggampa, Pa Thau Pau lawmpa ci ziau ni maw. En, tua leh hiang kiap thakte Topa in ah ama hoihna tawh tuam ngiat ta hen. Hai le, 2025 kum ei adingin ah i quarter lina sungah Sabbath School lesson pen lesson sagihna hih lai munah kikum kha lo hi hang. Bang hang a thahang i telna, i theina, i phawk laina? Lesson sagihna kikum kha lo cih ciang a hang pen i khawmpi hang hi maw, a hang thulang, thudang hang lo. Inah tua sungah lesson sagihna i thulu pen bang hiam cih leh, gallak sallak nangawnah biakna pia teitei cih thu ahi ve. Gallak sallak nangawnah biakna pia teitei, tua pen inah bang phawksak hiam cih leh, Paul le Silas teng phawksak mahmah hi. Daniel le lawmteng phawksak mahmah hi. Tua sungah ka thangah mahmahna November 13, 13 hi ci ngel ing. 12 ahi zaw tam maw? Thursday ni, November 12 hinteh. Thursday ni sinna pen thangah mahmah hi. Tua Thursday ni thulu ah bang hiam cih leh, ama ompihna lunggulh ci ahi ve. Tua pen tuni inah i kihanthot nadingin ah thulu dingin ah hong teel ing ei. Pasian ompihna lunggulh. Tua pen thupi mahmah hi. Pasian ompihna i lunggulh ding pen tuni inah a thakin ah i kihansuah nuam hi. Tanglai inah Israel ten zong a lunggulh penpen uh Pasian ompihna mah ahi hi. Tua sangin ah Pasian in amaute tawh omkhawm nuam zaw lai ahi ve. Bangci mah omkhawm nuam zaw lai hiam i cih tak ciangin, Paikhiatna lian 25 a neu 8 ah i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, amaute tawh ka omkhop theih nadingin Mosi aw, biakbuk lamsak in. Mipite in ah Pasian ompihna lunggulh mahmah a, Pasian in tua sangin ah lunggulh zaw tham hi. Maw? Pasian tuni-in nang tawh hong omkhawm nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah ama maipha i zonna ah, amah i biakpiakna ah, ei, hih ci bangin ah amah bia leng Pasian hong sang taktakin ci ei ci-in ah i ngaihsut penpen, i upmawh penpen tawh amah a biakhawm dingin ah, ama maipha zongkhawm dingin ah i kizawn nuam hi. Lai Siangtho buppi a deihna pen kitomkaih thei hi ci ve. Lai Siangtho siamten en a tomkaih ding hi leng e leh bangci tomkaih tam? Lai Siangtho buppi khempeuh gual khat tawh gen ziau ding hi leng bangci dan a i gen tam? Tun hiah i Sabbath School lesson quarter khatna bang bang hiam cih leh vantung le leitung kipumkhatna cih ziau ve. Tua danin ah i Lai Siangtho buppi tomkaih leng bangci na tomkaih uh dia guai no? Muanpi nang gen pong sin. Na ngaihsut dan. Muanpi a pen nang le nang na ki-it bangin lawmte midangte it in. A dang ei leh na lungsim uah na dawng sin ua, kei a tawh kituak hiam? I Lai Siangtho buppi a deihna pen bang hiam cih leh Pasian tawh omkhop ding hi ziau le. Pasian tawh i omkhop theihna i laibu buppi golkhan kipia dedai ve. Bang hang hiam cih leh Piancil lai-in ah Eden huan sungah mi masate Pasian tawh omkhawm a, ahi hang Pasian i piak thupha tawh lungkim lohna panin ah Pasian tawh kikhen. Tua hi ciah Pasian tawh omkhop kik theih nadinga hih Lai Siangtho bu Pasian hong pia, kamsangte na atsak hi zen hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho buppi a deihna pen Pasian tawh omkhop nading hi a, tuni-in ah Pasian ompihna i lunggulh ding pen nak thupi, nak kisam mahmah hi cih kiphawksak nuam hang ei guai. Biakpiakna i piak tak ciangin bang lunggulhna tawh pia hiam? Ei a tek ngaihsun sin dih ni, mi a te ngaihsunsak dah ni inah. Biakpiakna i piak tak ciang bang lunggulhna tawh, bang lametna tawh biakpiakna lui i hi hiam? Tuni inah hih biakbuk ah nong paina, hih biakbuk ah i paina, Pasian thupha san nop man bek, ahih kei leh vangam tun nop man bek ahih leh pen khial mahmah ding hi hang. Tuate kisam lo ci lo hi maw? Kisam lo ci lo hi hang. Pasian i biakna pen vangam tun nading bek a, thupha ngah ding bek a Pasian bia tapidaw suak i leh tua pen khial ding a, hawmthawh huai mahmah lai ding hi. Tua leh bang ding a Pasian bia ding? Pasian lunggulh a, amah ompihna lunggulh a a bia i hih ding, tua pen a kisam maw, a thupi penpen. Sun an sim khawng a pai ciang lo ding a, Pasian ompihna lunggulh a Pasian i biak a leh tua inah a santham cing biakpiakna, a man nei biakpiakna hi ding hi. Lai Siangtho i deihna tawh i Pasian tawh omkhop nang, tu laitak Pasian tawh omkhawm lian lo ci ni maw? Physical in ci mai ni mate. Kha thu a bel, kei kha thu a bel lungkim huai mahmah lel ing a ci zong om ni. Ahi zong inah Pasian tawh tu laitakin omkhawm lian lo i hih maninah ama ompihna pen i lunggulh tawntung ding, tapidaw nuntakna ah, nisim nuntakna ah thupi le kisam mahmah hi. Tua hi leh tuni-in hih lai mun ah hong pai Pasian tate in Pasian ompihna i lunggulh mah hiam? Topa ompihna i lunggulh mah hiam? Tua pen i lungngaih dingin deih hang ei. Pasian ompihna ka lunggulh mah hiam? Kisam i sa mah hiam? Thupi i sa mah hiam? Lai Siangtho sungah Pasian ompihna a vangliat mahmahna, a thupi mahmahna i theih om na, nong gen nuam uh na, nong hawm nuam uh na. Lai Siangtho sungah Pasian ompihna a vangliatna, a thupi zia, a nasiat zia, kam khat khawng gen nuam i om na, i theih om na. Ken ka gen den kei khat om ahi ve, Pasian ompihna a vangliat zia. Phawk lai nute ngaihsut leu cin. Lai Siangtho sungah Pasian ompihna a kisap zia, a vangliat zia, a thupit zia bang om hiam cih leh, Shadrach, Meshach, Abednego te meiphualpi sung kikhiat takteh bang ci? Pasian in ompih ahih manin bang ci? Meikuang pau a bei hi maw kai ve, a meivel kuang. A hang bang ci? Meikuang pau a bei. Tua pen magic hi lo maw, magic hi lo. Tulai AI khawng tawh kimawk bawl hi lo. A taktak ahi ve. Tampi om, gen leng kisut zo kenteh. Pasian ompihna a lunggulh huai zia. Shadrach, Meshach, Abednego te Pasian in meiphualpi sungah ompih ahih manin ah meikuang pau a bei a, suak taktakin ah meiphualpi sungah kileh hialhial hi ci-in ah Lai Siangtho sungah kiciamteh hi. Tunin tua Pasian ompihna i innkuan sungah i lunggulhna, innkuan sungah i lunggulh hiam? I pawlpi sungah ei leh lunggulh huai i sa na? Khangno group khawngah, nupi group khawngah, upa group khawngah lunggulh huai i sa na? Kisam i sa hiam? Mate hih ken thupi sa mahmah ing. Pasian ompihna lunggulh ngeungau ding maw? Thupi sa mahmah ing. Innkuan sungah Pasian ompihna ngah zen leng mate. Ngah zen leng. I vengten hong en ding dan. I vengten hong en ding dan. I pawlpi sungah Pasian ompihna taktak ngah zen leng. Kikhawm kik pahpah ni ngei hong kici ding ahi maw? Tun a tua hi lo in bang a le, hong pai khat peuh in, ZSC te letsong Piak den kei khat om ai maw, khatna i ngah den kei khat om ai, tua bel gen dah ni, kipahhuai sa lo khang. Mate. Tua ahih manin ah hih Pasian ompihna i lunggulh mahmah ding. In Pasian pen migi mahmah, cing mahmah i ci ta zong in ah a lunggulh mahmahte bek aman pia zel hi. Jesu sihna pan han pan thawhkik khit ciangin ah nitak lamin ah mate, mi nihte pen lungkian ah khua lam hong ciah ci ziau ni mate, Emmaus khua lam hong ciah in ah. Tua le mikhual khat hong ton in, tom gen lang, a khua uh tung ta, khua mui ta, ni tum ta. Tua tak ciangah bang ci? Tua mite in ah, ni tum dih ta hi teh, ko khua hong tam mai ve ci. A kilawmsakna in kho le pen bel tam lo ding ahi ve. Ahih hang Lai Siangtho sungah bang ci a le, nakpi takin kho uh ahih manin ah amau kiangah tung a ci ziau ni. Nitak an ne khawm uh a, tua khit teh Jesu a lam thei in ah mate, a muhna panah Jesu om nawn lo hi. I lunggulh mahmah le bek innkuan sungah Pasian ompihna kingah ding a, i lunggulh mahmah le bek i pawlpi sungah Pasian ompihna ngah ding hi hang. Tu laitakin zong biakbuk sungah, biakinn sungah i om zenzen hangin ah i lunggulh kei a le Pasian ompihna kingah tuan lo ding hi. A lunggulh ta ding bek ahi hi. Tua ahih manin ah tua Pasian ompihna i lunggulh hiam, kisam i sa hiam, thupi i sa hiam, ngen lo ding hi hiam? Innkuan sungah Pasian ompihna ngen lo ding hiam? I nasepna ah, i pawlpi sungah. Tuhun tak ciangin ah piangthak a kisa mahmah Khristian tampi takte in ah a awlmawh loh, a nawlkhin thu khat om in ah, tua bang hiam cih leh biakbuk thu hi. Biakbuk thu pen Khristian tampi takte in gen ngei lo ci leng kikhial lo ding hi. Hih biakbuk thu panin ah Pasian ompihna, mate, a lunggulh huai zia tomno cik kikum nuam hang ei guai. Tanglai in ah biakbuk na lam toto ci ni. Na lam toto in ah a diakin Israel-te Kanaan gam hong tung ta uh in ah hong luah ta uh. Jordan gun kantan khin ah hong luah ta uh a, a laizangah Jordan gun luang in ah hih lai danin tuat leng, a laizangah Jordan gun luang in ah nisuahna le nitumna lamah hong kikhen uh hi. In Jordan i nitumna lamah kuate teng hiam cih leh Judah minamte tawh, Ephraim minamte tawh, tua le Manasseh minam a langte Jordan nitumna lamah teng uh hi. Tua khit ciangah Jordan i nisuahna lamah kuate teng hiam cih leh Reuben minamte, Gad minamte le Manasseh minamte a lang. Maw, Manasseh-te tam uh ahih ciangah a lang tuaka teng. Minam bangzah hi ta tua teng? Minam nga hi pan. Jordan gun a lai luang in ah nisuahna le nitumna minam nga teng panin ah, ahi zongin ah minam sagihte in ah leitang ngah nai lo. Ten nading nei nai lo. Kanaan gam bel tung khin, luah ta. Minam sagihte in ah leitang ngah nai lo. Ahi zongin ah amau bang hong hi uh hiam cih leh, tua minam sagihte in ah ko leitang ngah nai kei ung ei, Joshua aw, hi mah mate. Joshua aw, Caleb aw, ko leitang ngah nai kei ung ei ci-in ah leitang lunggulh lo in ah bang lunggulh zaw hiam cih leh biakbuk lam ding lunggulh zaw hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho sungah maw, minam sagihte in ah, tua minam sagihte kua teng hiam cih hong lo suak samsam leng, Asher minamte, Naphtali minamte, Simeon minamte, Levi minamte, Issachar minamte, Zebulun minamte le Benjamin minamte. Minam sagih tak leitang ngah nai lo. A hang in ah leitang ngah ding sangin ah biakbuk lam ding lunggulh zaw hi ci mawk hi. A zenzen in, a zenzen in ci ni ei. Hih minam sagihte in ah biakbuk lam ding lunggulh lo in ah leitang ngah ding, luah ding lunggulh masa zaw bang hi zenzen leh a bang dan dinmun hi ding hiam cih i ngaihsut tak ciangin, Biakbuk om ding a lunggulh lo hileh pen a tomin ah Pasian ompihna lunggulh lo cihna hi mawk ahi ve. Maw? Pasian ompihna lunggulh lo cihna na hi mawk hi. A lauhuai zia, a dahhuai zia maw? Tuni zong, tuni kikhawm dah mai ning ei. A kik ciang i cih a leh Pasian ompihna lunggulh lohna na hi mawk ahi ve. A dahhuai zia maw? A patauhhuai zia. Amau in ah leitang sangin ah biakbuk lunggulh zaw. Tua in bang hiam cih leh Pasian ompihna lunggulhna hi ve. Tua ahih ciangin biakbuk khawng, biakinn khawng i lunggulh khol kei a leh Pasian nong ompih loh hang phamawh kei ei. Kei le kei piang thei lel ing ei. Cihna hong tun gige na hi mawk ei, tua pen a lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah i nisim nuntakna, a khalam nuntakna, biakinn khawng lunggulh loh khak ding mate, biakpiakna khawng lunggulh loh khak ding, home cell khawng neuseh khak het loh ding hi. Tua pen Pasian ompihna lunggulhna na hi zaw hi maw, a taktak, a laigil taktak. Tua bangin ah Pasian ompihna lunggulh zaw uh ahih manin ah leitang nei nai ta se kei leh lawmteng minam nga tengin ngah khin ta. Bang le bang le biakbuk mah lam masa zaw ni ci-in ah Topa ompihna na lunggulh zaw uh hi. Tua bangin ah biakbuk na lam uh a tom gen lehang Topa ompihna lunggulh ahih manin ah biakbuk kimtangah Israel mi nam sawm le nam nihte na tengkhawm uh hi. Tuni-in ah Pasian ompihna i lunggulh kei leh maw, Pasian in hong ompihna pen lakhia thei lua hi. Saul kumpipa en lehang Pasian sathau nilh hi. Pasian zat mahmah hi. Amah hanah Israel-te gualzo hi. Israel-te sila pan saltanna pan tampi honkhia hi. Ahi zongin ah Pasian ompihna nusia ahih manin ah a tawpna a enhuai het lo kumpipa suak mawk hi. Tuni-in Pasian ompihna i lunggulh tawntung ding, biakinn pai ciang khawng tawh lungkim ding hi lo a, Topa nong ompih kei leh i cih ngitnget ding ahi hi. In, amau biakbuk hong lam in ah tom gen lehang biakbuk kimah hong teng ngeingai uh a, hun hong paito zel, hong paito zel in ah Nebuchadnezzar kumpipa hun tak ciangin Babylon ah Israel-te, Pasian mite sila in ah kipaipih in ah biakinnpi hong kisusia hi. Ahi zongin ah genkholhna ahih man a hun cin tak ciangin ah hong ciah kik uh a, Israel gamah, Canaan gamah hong ciah kik uh a, ahi zongin pawlkhatte'n biakinn lam ding pen lunggulh lo hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho tangthu sungah sim leng maw, Babylon pan bel hong ciah kik uh. Ahi hangin ah pawlkhatte'n ah biakinn lam ding lunggulh lo mawk uh hi. Biakinn lam ding i lunggulh lohte bangci hi? Pasian ompihna lunggulh lo cihna tun hiau mawk. In, a taktaka Israel-te a dingin ah biakinn pen, ahih kei leh biakbuk pen a thupi penpen ahi hi. Bangzah taka thupi hiam cih leh thu a nget tak uh ciangin ah biakinn lam ngai in ah thu ngen ngiatte ahi hi. Maw, biakinn a thupisak ziau Israel-te in ah Daniel lian 6 a neu 10 sungah Daniel in bang ci cia leh, Jerusalem lam ngai in ah ni khatin thumvei thu ngen hi. Jerusalem lam nga cih takteh biakinn lam nga cihna hi ve. Solomon in ah biakinn hong lam in ah ap tak ciang bang ci ahi? Topa aw, na mite hih lam ngai in ah thu hong nget uh a leh vantung panin na za in, na dawng in, na maipha na ngahsak in. Israel ta dinga pen biakinn, biakbuk pen a thupi penpen hi napi in Canaan panin ah hong ciah kik uh ciangin ah pawlkhat in ah a om lo hang phamawh sa lo, sorry, Babylon pan maw, hong ciah kik ciang pawlkhat in phamawh sa lo lel hi ci. In, hih biakbuk tawh kisai tawmkhat gen beh lai lehang, gamlak vakna maw, Gamlak Vakna a lian 33 sungah i et tak ciangin Israel-te Egypt pan Canaan gam hong zuatna vuah giahphual 42 vei bang sat uh hi ci ahi ve. Sim thei pang maw? Egypt panin ah Canaan gam zuat ciangin ah giahphual pen 42 vei bang hong sat in ah hong laih uh a, tua tawh kizui mah in ah biakbuk pen 42 vei tuah kawikawi uh hi ci ahi ve. Biakbuk lo a piang lo maw? Biakbuk kisamsa ngiat. Tua bangin ah na om toto uh hi. In, dena i gen zom kik lehang, tua bangah biakbuk 42 vei bang hong tuah in ah Canaan gam hong tun tak cianga biakbuk, Canaan gam a tun khit ciangah biakbuk li vei lam in ah, a khatna ah Gilgal ah lam in ah, a nihna ah Shiloh ah, mate, zangei ni mate, Shiloh ah lam in ah, a diakah tua Shiloh ah biakinn pen, biakbuk pen kum 300 sung bang kimang hi ci. Tua pen thukhente hun sung khempeuh kizang in ah, siampi Eli tate hun tak ciangah kisusia dan in ah kithei. Bang hiam cih leh a tate pen citak lo ci ni maw? Citak lo ahih cianga tua biakbuk kisusia in ah, Saul kumpipa hun tak cianga a thumna Nob ah lam in ah, tua khit ciangah Nob panin ah Gibeon ah biakbuk li hong lam in ah Canaan gam ah maw? Tua leh a tawpna penpen leh a ngana pen bang hiam cih leh BC 96 kum in ah Jerusalem biakinnpi Solomon lam, tua pen a tawpna penpen, biakinn tawpna penpen hi pah maw? Tua banah biakbuk hong lam toto, hong lam toto in ah, a tawpna penpen BC 96 kum a Solomon lam Jerusalem biakinnpi hi a. Ahi zongin ah, tua dena i gen, a khatveina Babylon ten a simte hong ciah kik uh, hong lam kik ci ni, pawlkhat in bel phamawh sa lo, ahi hang pawlkhat phamawh sa in hong lam kik uh. Tua khit ciangin ah, AD 70 kum tak ciangin ah, Rome ten ah hong sim leuleu in ah, tua biakbuk pen bangci, kihal tum mang bei ta. Leitungah Israel-te lam, ci mai ni maw, Pasian mite biakbuk lam pen Egypt pan hong paikhiat, a lam toto, lam toto, Solomon lam pen a tawpna hi a, tu-in ah biakbuk om nawn lo, tua biakbuk mitmuh theih ding om nawn lo. Ahi zongin ah, tuhun tu laitakin ah, amau, Huaki Imam ten, ahih kei leh a diakin Jews ten ci ni maw, lam kik sawm uh hi ci. A sawm uh maw, lam kik sawm. Tua manin ah, hua teng a buaibuai uh tua hi ve. Hih pen ko mun uh hi, ko innte hi uh ci a kituhtuh ahi ve. In, tu laitak pen tua munah pen hih i lutuamte biakinn kilam ci hiam aw, khat dan hi ve. Mate. Tangthu a kan leng om inteh. In tua ahih ciang amau, tua Solomon lam pen a tawpna hi in ah, 70 kum a, AD 70 kum a kisusia ahih ciang a, tun lam kik nuam, tua manin ah gal kidodo, gal kidodo. Ahi zongin ah, Lai Siangtho i et teh bel, leitungah tua dan biakbuk lam kik nading tawh kisai om lo in ah, Hebru sungah i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Hebru Lai Siangtho sungah vantungah khut tawh kibawl lo biakinn om hi, ci khat kimu hi. Khut tawh kibawl lo vantungah biakinn om. Tua hi ciang leitungah lam kik kul nawn lo cihna hi ve. Bang hang? Vantung om ta. In hih tengah bang hangah khut tawh kibawl lo ci hiam cih tak ciangin, amau biakbuk a lam lai-in ah bang ci uh hiam cih leh, suangte sek ziahziah, sikte sek ziahziah, tua tawh na lam uh ahih ciang a, vantungah pen bang ci, khut tawh bawl lo a cihna tua hang hi kha ding hi, ci-in ah ki-ummawh hi. Leitungah bel hih Jews ten lam kik sawm ci maw, tu laitak a hanciam uh. Ahi zongin ah, tua kul lo ding a, khut tawh bawl loh pen vantungah tua biakbuk om a. Hebru sungah hoihtak sim leng in ah, siampi lian pen Jesu in ah tua lai-a ei adingin tu laitak siampi na sem hi, ci-in ah kimu hi. Israel-te Egypt pan Canaan gam hong paina uh ah sehnel gamah bangin makaih a le? Bangin makaih ahi? Sunin meipi in makaih a, zanin meikhuampi in makaih hi. A taktaka tua pen Pasian ompihna ahi ve. Maw, tua pen Pasian ompihna ahi ve. Pasian ompihna tawh khual hong zin uh, khual hong zin uh, hong kikhinkhin uh. Meipi, meikhuam hi zian Pasian ompihna ahi hi. Tua mah bangin ah Kanaan gam zuatna uh ah galte zong na om in ah, tua bang gal hong neih tak ciangin ah, ompihna singkuang pua in ah gal hong sim tak ciang bangci, gal hong zo uh hi. Tua ahih manin ah a thu paizia hih dan ah en le hangin ah bang hiam cih leh, Pasian ompihna tawh gal zo uh a, Pasian ompihna mah tawh bangci, khapsa gam a luah uh ahi ve. Pasian ompihna bek tawh hi. Tua manin ah amau Pasian ompihna na lunggulh uh hi. Tua pen Israel ta ci ni. Tuni in ei leh ei a dingin, tuni in ei a dingin ei leh i kisap penpen ah Pasian ompihna mah ahi hiam? Pasian ompihna mah lunggulh pen huai hi lo hiam? Ahi ve. Tuni in i kiphawksak nop maw, i kihanthot nop. Tuni in nang innkuan a ding, ko innkuan a ding, innkuan a ding, i pawlpi a dingin ah a lunggulh huai penpen, i kisap penpen Pasian ompihna mah hi lo ahi hiam? Tanglai in bel a mite meipi tawh, meikhuampi tawh ompih mah hi. Tuhunin Pasian ompihna meipi tawh hong kilang ding maw? Meikhuampi tawh hong kilang ding maw? Kilang kenteh. Tua leh Pasian ompihna tuhun ciang koici kingah thei ding hiam? Kikoici ngah thei tam? Tuhun ah ei a dingin ah Pasian ompihna pen a lunggulh huai penpen, i kisap penpen mah hi a, tua Pasian ompihna pen bangci bang kilang hi ding hiam cih leh, Kha Siangtho ompihna ahi hi. Kha Siangtho ompihna. Tua manin ah tuma lai ci ni in ah, tuma kum bangzah hiam, kum 40 kim bang hi tanteh. Khang Ham Za Deuh pawl in i thei tam maw? Biakpiakna khawng i neih tak ciangin ah, maikahte in ah, hun kemte in ah bangci, hun kipat nadingin ah lungsim Kha Siangtho sapna nei masa ni kici tangtang e, tun bel kici khol kei mate. Kisam a sa lo zoi khol khang in ah i ngei nai lo ci ni ei maw? Tanglai dang pan ta masate in ah biakpiaknate kipat ding ciangin ah i vekpi in ah lukun in ah lungsim Kha Siangtho sapna nei masa cian ni. Kha Siangtho ompihna lunggulhna in ah Pasian ompihna lunggulhna hi a, Kha Siangtho ompih tak ciangin ah Pasian ompihna hi. Tulai piangthakte hong Kha Siangtho mah thupi sak hi ven maw? Ei zong piangthakte i ciang a, tua ahih manin ah Pasian ompihna pen meipi tawh, meikhuam tawh hi nawn lo a, Kha Siangtho om tawh ahi ta, ahi hi. In, tua Kha Siangtho ompihna lo tawh i kalsuan ciang, i sep ciang, i kimakaih tak ciangin ah tua pen bang hiam cih leh thatang suang hi ta. Kha Siangtho ompihna pha lo a i sep ciang, i kalsuan ciang, i kimakaih ciangin ah thatang suang hi in ah, tua in ah thatang suanna tawh gualzawhna kingah thei lo, kingah zo lo. Thatang tawh i sep tak ciang kitawl mahmah, kigim mahmah. Ahi hang Kha Siangtho tha tawh i leh, Paul in bang ci a leh, tu kua ta lesson a mate, a thuakna teng gengen in ah cihtaksak keng ci, hawmthawh lai maw? Ciamnuih khat gen leng, hih 95 khawng pan ci ni, 95 khawng pan 2010 ma ciangciang bang om hiam cih leh, Kawlgam ah TV kinei pianpian in, khua tawm kikhel lai ciang khua kim phial khua kinei ta na maw? Tua, bang ia, Cawngyang pai e, Cawngyang pai in ah khualam khawng le pen papite in ah thethe mu pak ta mahmah e, tua Cawngyang pai deldel pen maw? In ah ciamnuih a gen leng hia, Sungboihte pu bang pen pak ta mahmah i ciang a, Pu Pau, thethet mu tawh kiteng ding in ah ek tawi khat ne ding ci leh na hun na ci, laihpuai ngen lai ding a ci a, laihpuai ngen lai ding. Cinopna, tua sangin ah mate, Kha Siangtho ompihna lo tawh i sep tak ciang kitawl mahmah. Ahi hang Kha Siangtho ompihna tawh i kalsuan tak ciangin ah Tua in i tawldam mahmah, thong sungah le zong tawldam. Mate, silai phial zong tawldam. Tua in ah gualzawhna ngahsak bek hi. Tua ahih manin ah tuni-in Pasian ompihna lunggulh taktak a tate i theih nadingin hih biakbuk tungtawnin hih ci bangin ah i tel theih nadingin ah a kihansuah, a kiphawksak i hi hi. Israel-te in ah Pasian mihing a kici phadiak, a aituam lak phadiak Israel-te, Jews-te in ah amau biakbuk thupi sak ma, thu a nget tak ciang biakbuk lam ngai in thungente hi a, tu-in ah tua biakbuk lam sawmin a hanciam mahmah laitak uh hi a, ahi zongin ah Lai Siangtho sungah khut tawh bawl loh vantungah biakbuk om khin ci hi. Tua takah khut tawh bawl loh vantungah biakbuk ah amah tawh a omkhawm dingin ah, amah a biakhawm dingin ah Pasian tun eite hong deih ahi hi. Denah i lawmte Lai Siangtho dawksak simkhawm dih ni. Mangmuhna 21 tang 3na simkhawm dih ni guai. Khat, nih, thum. Tokhom panin nakpi takin awging khat ka za a, tu-in Pasian omna inn pen mite tawh omkhawm ta hi. Pasian in amaute ompih ding a, amaute pen ama mite hi ding uh hi. Pasian mahmah amaute tawh omkhawm ding a, amah pen amaute Pasian hi ding hi. Pasian pen mite tawh omkhawm a, omkhawm tawntung ding a, a nuai-a simsuk leng kizomsuk mangin ah, a veka sim nawn dah ni mate. Tua takah omkhawm ding hi zaw hi. Leitung a biakbuk lam kikkik ding nawn lo a, khut tawh bawl lo a, Pasian a mite tawh omkhawm ding hi. Tua manin ah Lai Siangtho buppi deihna pen Pasian tawh omkhawm nading hi. Tua manin ah Pasian ompihna lunggulh huai mahmah hi i cihna tua hang ahi hi. Tua ahih manin ah takah i biakpiakna pen Pasian ompihna lunggulhna ahih nak leh tua khut tawh bawl loh biakbuk ah zong amah bia kha ding hi hang. Amah bia kha ding hi hang. En, ka sangkah lai un ah ka phawk khat bang om hiam cih leh, hia Siama Lun Bawi te pawl zong thei in cin. Tulaitak Atlanta te siapa Pastor Suan Mang ka sangkah lai uh a thu gen leh sawt thei mahmah. Thugen bek hi lo a, thungen leh ama sawt mahmah, hia Siama Ci Cin te pawl zong thei in cin maw. Thugen bek lo, thungen leh sawt mahmah. Tua ciangah nungak melhoih simpian amah maingap khat in, U Mang, nang bel na thugente sawt thei lua. Aman bangci dawn hiam cih leh, Mawk, nang hih thugen sawt sa lecin tawntung nuntakna cim lo lo ding maw nang. Aina, tawntung nuntakna i hih ding pen Pasian tawh omkhawm ding, Pasian phat ding, amah bia ding ahi, tua bek ahi ve. Tawntung nuntakna i sep ding. Tua ahih ciangah Sabbath ni sagih lakah ni khat sung Pasian ompihna nuam i sak kei a, biakpiakna nuam i sak kei a, Pasian ompihna i lunggulh kei mawk leh, a tua vantung bang nuam tuan ding. Tawntung nuntakna cimtak huai lo lo diam a tawh. In, hih biakbuk thu tawm zom lai lehang, tanglai in amau biakbuk hong lam in ah a zat dan tawm gen ni in ah, a khatna, zing le nitak biakpiakna na nei den uh maw. Elijah te hun lai zong, Elijah thunget hun pen Baal kamsangte tawh kidem lai in ah, Elijah thunget hun pen nitak biakpiak hun hi ta a, ci a Lai Siangtho sungah sim leng maw. In, tua biakbuk ah zing le nitak biakpiakna na zang den uh a, ahi zongin ah kum khat in khat vei ta siampi lian pen pa siangtho pen munah lut in ah, tua pen Mangte in ah Day of Atonement ci in ah, ahih kei leh ei pau ah bang kici, kilemna ni, siansuahna ni, mawhmaina ni kici hi. In, khut tawh bawl loh biakbuk vantung ama, tua takah tu laitakin Jesu siampi lianpa in ah siampi nasep sem a, siangtho pen munah. In, tua Day of Atonement ni in ah siampi lian pen pa siangtho pen munah kum khat ah khat vei bek lut a, pawlpi mi khempeuh, mipi khempeuh siangtho mun lamah om in ah bang hi uh hiam cih leh, antang in ah thu ngen uh hi. Tuhun tu laitak pen Day of Atonement laitak ahi ve. Tuhun tu laitak maw? Bang hun ciang siampipa hong pusuak ding siangtho pen hun pan tua bek kingak ahi ve. Tuni tuhun pen Day of Atonement hi in ah, Day of Atonement hi in ah, mipite in bang hi, antang in thu ngen. Tua ding ahi ve taktak a maw, ei a pen. An i tang zo kei zongin mate, Pasian ompihna bek lunggulh leng e. Day of Atonement ah om i hi hi. Siampi lian penpa tua siangtho mun pan hong pusuak leh bang ci ding hiam cih leh, "It is finished." Man ta ei. A siangthote siangtho den henla, a kihuai mite kihuai tawntung ta hen aw. Mi khempeuh thaman tawh kituak in ah puak ding pai ta ing ei, hong ci ding in ah. En, hih takah i nuntak sungin ama ompihna i lunggulh kei leh, ua tang amah tawh omkhawm lo mawk ding i hih cianga mi hehpihhuai mahmahte hi ding hi hang. Tua ahih manin ah tuhun tu laitak pen Day of Atonement hi in ah, antanga thunget ding hi a, Israel-te in ah tua ban siampi lian penpa siangtho pen mun a lut sungin ah bang hi hiam cih leh, antangin thungen in ah, ka biakpiakna hong kisang mah diam, ka mawhna khempeuh a mai mah diam, cih pen a lunggulh pen ahi ve. Tuni-in ei zong i lunggulh pen tua hi leh uthuai mahmah hi, deihhuai mahmah hi. Tuni-in hih lai munah ZAC biakinn ah ka biakpiakna Pasian hong sang mah diam cih i lunggulh pen hi leh, Pasian tawh, siadawngpa banah Pasian tawh i kilemsan, i lam ka zuan mah diam cih pen i lunggulh penpen hi leh, tapidaw taktakte ding hi hang maw, hi ding hi hang. Nuna Sia Hang in bang gen hiam cih leh, Seventh Day tapidawte cih, tua pen bang hiam cih leh, ni sagih ni beka tapidaw, a dang ni hi lo maw. Seventh Day, ahi hanga 7 days mate, ni sagih sima tapidawte ding hi hang ci ahi ve. Ni sagih ni bek hi lo maw. Ei, Friday ni, ni tum tai. Kuamah tawh kitawng nuam nawn keng ei, kam khauh pau nuam nawn keng ei. Sabbath ni a bei ciang zom ding cih dan hi lo e maw. 7 days. Tua ahih manin siampi lian penpa khut tawh bawl loh biakinn pan hong pusuak leh hehpihna kong kikhak ta ding a, second chance, a kik ciang cih bang om lo, mai nipi ciang cih bang om nawn lo, US tun ciang, UN kan ngah khit ciang cih bang om lo. Amau bel a hamphatna uh, amau a sih keina uh, amau kum kik ciang hanciam lai thei, tanglai Israel-te maw. Kum khat a mawhna mai kei zenzen a leh, a sih keina uh leh, a kik ciang hanciam lai thei, a sih zenzen uh leh mawh mai lo hi ta hi maw. Tua hi ciang ei a pen a kik ciang cih bang om nawn lo. Tun, Day of Atonement. Siangtho pen mun pana siampi lian Jesu pusuah ding bek kingak. Tua hi ciangah tuni-in ka biakpiakna Topa in hong sang mah diam, ka mawhna khempeuh a mai mah diam. Mate, mi a pen lunghimawhpih luat ding hi lo. Mate, lunghimawhpih ding bel hi mah. A nihna ding e, ei a pen a khatna. Tua ahih manin ah biakpiakna i cih pen Pasian ompihna lunggulhna hi a. Maw, biakpiakna i cih pen Pasian ompihna lunggulhna hi a, Pasian tawh kikholhkhopna nopsakna ahi hi. A taktakin ah Lai Siangtho sungah en leng zong maw, mihing hong kibawlna pen Pasian zahtak ding, amah bia ding, a thupiakte zui ding bek hi ci. Thilsiam lian 12, a neu 14 ah mate. Mihing hong kibawlna pen amah bia ding hi ziau ahi ve. Vantung ah zong tua bek mah i sep ding. Tua hi cianga biakinn sungah a omte Pasian bia kici lo a mate. Amah lunggulhna tawh hong zuante pen Pasian bia kici a. Amah a lunggulh taktakte bek mah amah maipha tawh i lam zuan bek ding hi. Tua ahih manin ah i tapidaw nuntakna ki-en pha ni. Pasian ompihna ka lunggulh taktak mah hiam? Pasian ompihna i lunggulh taktak mah hiam? Kikhop ding ciang i zekai den kei mawk a leh, a hang hang tawh bel kizekai thei hi. A hang hang tawh maw, a den kei ve i gen pen. Pasian ompihna lunggulh lo lo cih nang tun mawk ahi ve. Aina. Biakpiakna sungah Thugen sung ihmut a suah den kei mawk a leh zong Pasian ompihna lunggulh lo. Ang tu zan pen nau cing lo na ihmut kipelh lua, kilusu thei lua e mate. Tua pen bel a sin ngaiten tel di ci ni ei. Biakpiakna sungah i gei-a teng tawh i kihoho kei den mawk a leh Pasian ompihna lunggulh lo cihna dinmun hong tun gige mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian ompihna a lunggulh taktak a tate hi dingin ah tuni-in i kihansuah nuam hi, i kizawn nuam hi. Lai Siangtho mun khat simkhawm lai ni. Paikhiatna a lian 33 a neu 15 simkhawm ni. Hehpihna tawh gingtak man sim ni. Hih tak bel Mosi in ci-in ah hih takah ei aitawm in la ni, aitawm lak dih ni, ahi zongin na lungsim ah nang min na guang ahi zong hih a ki-at bang sim dih le khat nih thum. Mosi in ama kiangah, nang nong ompih kei ding le hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Nong ompih kei ding le Topa nong ompih kei ding pan paisak nawn dah in. Tua ding ahi ve. Topa nang nong ompih kei ding leh maw i cih den kei ding ahi ve. Mosi in ah Topa nong ompih kei ding a leh hih pan hong paikhiasak ken a cih takteh Pasian in bang ci a leh a tang 14na sim kik ni leh. Lai Siangtho at ten ah hong hi ci koih un ah, hai le khat nih thum. Topa in Mosi kiangah, nang tawh kong pai ding a, lungsim tawlngakna hun nang kong pia ding hi. ZIV sungah, ZSV a, tua sim leng tawm khat i khum zaw diak ci ni maw? Kibang, a thu bel kibang. Mosi in ah, Topa aw, nong ompih kei ding a leh ko guak hong paisak ken, hih om cip nung nong ompih kei ding a leh, ci-in ah lunggulh takin a nget ciang Pasian bang ci? Kong ompih ding a, tawldamna kong pia ding hi. Ahi ve. Kong ompih ding a, tawldamna kong pia ding hi. Tuni-in ah i kisap pen tua ahi ve. Topa Jesu in bang ci? Vangik puakgim mi khempeuh ka kiangah hong pai un, tawldamna kong pia ding hi. Nang puapua lai ding maw? Nang tha tawh semsem lai ding maw? Tawldamna deih lo na hiam? Pasian lunggulh lo i hi hiam? Hai le guai. Tuni-in ah thupha deih man bek a biakinn pai hiam? Pasian biate hi hiam? Vangam tung nuam ciang bek a Pasian biate hiam? Biakinn zuante hiam? Pasian ompihna a lunggulhte lunggulh huai zaw lo hiam? Music band teng pai un la, unplug tawh la khat i sakhawm ding a, hong huh ding in ah, hih lai mun panin ah Muanpi tawh, Sia Hahang tawh, Deihnu zong om mate, hong pai o. Kong lunggulh hi cih la sakhawm dih ni guai, hehpihna tawh hong pai vo. Kong lunggulh hi cih i sakhawm ding a. Hai le guai, tunin i gen teng na lungngai kik sin ua le. Pasian ompihna lunggulh huai i sa mah hiam? Innkuan sungah Pasian ompihna ngah leng bangci ding hiam? Tua sang i pawlpi sungah Pasian ompihna i lunggulh ding ken thupi sa pen ing. No thupi na sa uh hiam? Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Khatvei lai kong lunggulh hi Topa, a lunggulhte ding khawm in a phat khawm ni. Kong lunggulh hi Topa, lianzaw, tisa pen Topa nangmah hi ciang. Ka tisa pen Topa. Tuni innkuan kisap pen Topa ompihna hi. I pawlpi kisap pen zong Topa ompihna mah hi. Tua pen i lunggulh pen nong hisak ding hi hang. I muh nop pen pen Topa maisak hi. I zak nop pen pen ama awte hisak hi. Ka zak nop pen hun simna omte. Kong lunggulh hi. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Hun nuam penah ka om zong Topa, nangmah hong lunggulhte hi nuam ung. Ka om zong Mun neu penpen a nuam lo pen panah ka om hang nangmah hong lunggulhte hong hisak ta in. Ka om zong nang kong kisam. A sang penpen munah ka om zong Topa, nangmah hong lunggulhte hong hisak in. Ka tung zong nang kong kisam. Mun niam penah ka tung zong nang kong kisam. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa a tawntungin nong lawnna, nong hopihna. Hai le guai, sanggamte, tunin Topa ompihna i lunggulh dingin ah kihansuah nuam hi. Tua dingin Kha Siangtho in hopih ta hen. Tuni bek hi lo-in ah zingin nitakin Topa a ompihna a ngen dingin ah i kizawn nuam hi. Hih leitungah mawhna i suksiat gawpsa leitungah om i hih manin ah thuhoih vive hong piang den lo ding hi. Ahi zongin ah Topa ompihna i ngah nak leh tua khempeuh ah i tawl hong dam ding hi. Amen. Na lungsimah Topa hong lunggulh ing ci-in ah na ki-ap inla, i la khatvei sa kik ding hi hang. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw. Nidangah i lunggulh sangin a thukzaw, a lianzaw in ah i lunggulh ding kisam ta hi. Khuahunte sia semsem hi. A tawntungin dawimangpa in ah na lianpipi hong sem toto hi. Nong hopihna. Ka kisap pen uh Topa nangmah hi. Ka kisap pen Topa nangmah hi ciang. Ka lunggulh pen uh Topa, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Oh, ka muh nop penpen uh na mel na khut mate, Topa hisak in. Na mel na khut mate. Ka zak nop penpen uh nangmah awkhumte, Topa hong hisak in. Hun simna awkhumte. Nangmah hong lunggulh dingin Kha Siangtho in hong hopih in. Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa a tawntungin nong lawnna, Mun neu pen ah ka om zong nang kong kisam. Mun sang pen ah ka tung zong nang kong A niam penpen mun ah om ta leng zong, Mun niam pen ah ka tung zong nang kong kisam. Kong lunggulh hi Topa lianzaw, thukzaw, sangzaw in. Kong lunggulh hi Topa, a tawntungin nong lawhna, nong hopihna. I khutte lamto in kong lunggulh hi. Kong lunggulh hi Topa. Tuni-in i lunggulh takpi leh Topa in ah hong paisan lo ding hi. A lunggulhte kiangah Topa tangkhawm hi. I lunggulh a leh midangte kiangah, banbangte kiang vak ding hi. Kong lunggulh I innkuan sungah Topa ompihna i lunggulh pen hisak ni. I pawlpi sungah Topa ompihna i lunggulh pen hisak ni. Nong lawhna, nong hopihna. Vekpi-in ah lungdam kohkiamna nei khawm ni. Pa Pasian, tuni-in ah nangmah kong lunggulh uh hi. Tu le a tawntung nangmah hong lunggulh, nangmah ompihna a lunggulh na tanote hong hisak in. Kote le a thanem mi hi ung, a puk thei mi hi ung. Ahi zongin Topa, nangmah ompihna kisam tawntung ka hih manin ah nangmah ompihna a lunggulh tawntung na tanote ding Kha Siangtho tuni-in hong hopih ta in. Ka innkuan sungah nangmah ompihna kong kisam pha uh hi. Ka pawlpi sungah nangmah ompihna kong kisam pha mahmah ung. Nisim naisim Pa aw, nangmah ompihna kisam ung. Kong biakpiakna sungah nangmah ompihna kisam ung. Nangmah hong ompih peuh lecin Topa, tawldamna om hi. Tuni-in ah nangmah hong lunggulh a hong paikhawm na tanote Sabbath tawldamna hong piaksak in. Aw lungsim tawldamna, kha tawldamna, suahtaknate hong piaksak in. Aw midangte kiang na man mah tuni-in ko na mawhnin tate kiang hong bang ta in. Tusun kong biakpiaknate a santham cing suaksak in. Mawhnei na tapa kicing lopi, siam lopi, ka pulak ka malte sathau hong nilhsak inla, Peter a kikhelsak akkhuang bang hong zatsak ta in. Tuni tusun-in ah amah lunggulh a hong pai a tate khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha le a tawntungah hong ompih hong makaih Kha Siangtho ompihna in tu le a tawntung eite khempeuh tawh hong om tawntung ta hen. Amen. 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 Lungdam ei, vekpi tu keng ni. Tuni eite kha an citak takin a mate ina thuhoih thumanpha tampi tak tawh kha an hong vak siapa tungah nakpi tak lungdam hang. Tuni inah hong kikhawm mimal khempeuh inah Topa lunggulh inah nuntakna a thak a ngah ding inah Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni sumpi ngah zah zaksak nang nei ning. A Sabbath School huna sumpi ngah zah pen 281 hinah, sun hunpi ah 412, sawma khat 3654 maw, sawma nih pen 154, pawl lutna 20, lesson man 15, a Dorcas Lawmbuam paninah 1732. Hinah vekpi inah 6268. Pha hi, tuni-in ah sumpi ngah zah tua zah pha hi. A pia mimal kim Topa in ah note kitangsap thupha, nasepnate daupaina lawhcinna thupha cidamnate Topa in mimal kim tung tungsak ta hen. Maikal hun sehna hong zasak suak ning. Hun uk dingin ah Tangke Lianpi, Lamakai Pa Mung, khukdin thungetna Pastor Daniel hi ding hi. Sumpi hanthotna Pa Mang Hon Sian hi ding hi. Tua khit ciangin ah maikal ciangin ah hun eite khan hong vak dingin ah Pastor Lalrin Oma USA pan hong pai ding hi. Tua tengin ah hun hong zang ding hi. A hun sel zaksak nak nei ning. Monday ni Sunway hi in ah tua pen off maw, Sunway ah om nei lo ding. Tua khit ciang Tuesday ni pen Maluri ah Pa Khupte inn ah hi ding hi. Wednesday ni pen Silikuching ah Pa Mangpite inn, Thursday ni pen Setapak ah Pa Kimneute inn. Tua bangin ah hun sel zang ding hi hang a, i hun sel ah zong mate kikhawm tampipi tha la khawm ding hi hang. Hun sel panin ah biakpiakna dingin ah tha la masa ding hi hang cih tua a biakpi in ah kizawn nuam hi hang. Tuni in ah sun hun piang kihel khempeuh mate in ah nakpi tak lungdam hi ung, lungdam hang, music tumsakte hi ta leh, pa kong suansakte a kipanin ah mate in ah gamdaihna tak tawh thu ngai a mate, thugente thapiate hi ta leh mundang panin ah kikhawm hong sim pawlpi mi khempeuhte nakpi tak lungdam hang, lungdam mahmah hi hang. I hun khempeuh a man hi ta ahih manin ah sun an nekna lam tawh mate siate in ah hong makaih to suak ding hi cih i hun zom to lai ni. Lungdam ei le.